Dach chi'n awi eto yn bita granwyn. Pan bod fi'n gwneud nad o'r amser. Sôn am ranwyn. Dach chi'n meddwl bod Mari ac Anna yn edrych fel granwyn. A fi. Dyna ydi Sialens YouTube heddiw. Byrstio y granwyn yma neu'r balwns fel dyna ydyn nhw mewn gwirionedd. Gymaint fedrwch chi yn yr amser dyn ni'n ei roi. Mari, sut ti'n teimlo? Mm, sy'n neud o. Rhaid, ti dyn nhw ato fi. Efo enw fel Mari, mae rai chdi fod yn hyderus, oce? Oce. Iawn, mae gen i bob ffydd yn ychdi. Oce. Ti'n hyderus? Do. Da iawn chdi, da iawn chdi. Anna? Dwi'n mis wneud y chwaith fi'n ofyn balwns. Oce, os ti ofyn balwns, di hwn i'n syniad da iawn ydi. Syniad pwy oedd o da? Iwan Pollard. Iwan Pollard. Iwan! Mond eich bod chdi'n cael neud o? Reit. Ydych chi'n barod, gwch chi fyrstio nhw sut bynnag ydych chi isio, ar y llawr, rhedeg mewn i'ch gilydd, defnyddiwch eich dychymyg, oce? Okay? Mae'r amser yn cychwyn. Rwan! Wel, am gyffroes, am gyffroes. Sut sa'ch chi'n crynhoi hwnna? Dodd y rolio gwmpas, ddim yn gweithio rydyn. Na, gwy. Dodd chi'n gwneud hir i sylweddoli, fod o ddim yn gweithio rydyn. Eh? Braith. Ond wedi dweud hynny, Anna, dach chi'n agos am nadwy, ond dwi'n siŵr iawn pwy sy'n mynd â hi. Pwy dach chi'n meddwl? Dwy! Wel, gei di'r grawnwyn gwyrdd ta, y wobr, a gei di'r grawnwyn diolch. Diolch o'r anodd dwy'n a chi.